Nyob tib pob. Ua cas no. Ua cas ces Tsam thiab tuaj me no. Tes dam tas os. Nyob zoo na, cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij los mus rau cov muam phauj yawm laus nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yuav npaj rov qab tuaj mus xauj wb cov hlua dua na. Hnub no yuav rov qab npaj tuaj mus xauj hlua dua. Rov qab tuaj txog pem laj roob pem no. Tuaj puag nram zos tuaj ces tuaj puag nram tuaj ces tuaj deb deb tas zog thiab ces tuaj txog puag pem no twb yuav tav su na, twb pib tshaib plab lawm yom. Hnub no tshav ntuj kub kub thiab mas tuaj mas sab tiag tiag, tshav ntuj kub kub thiab mas tuaj nrad tuaj mas ua yus tuaj txog pem no xwb ces tsho twb ntub tag tsw tsw qaub xwb. Wb yuav rov qab tuaj mus xauj dua, nej cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij nej sawv daws nej caum caum nrog wb pais seb xub no wb tuaj mus xauj seb ho puas ntsib li cas na. Tsom me ntsis no puag nram kwj ha nram no peb saib na. Hnub no ntuj ntxhoo ntxhoo pos pos huab thiab. Puag ta tuaj mas tshav ntuj kub tab sis mas zaum no ntuj pib ntxhoo lawm zoo li ntuj yuav los nag suab. No ces yog dab tsi sab pais rau puag nraum thaj nraum Nab Thoj zaj nraud na. Ho kem no ces pais rau puag nram peb lub zos na, pais rau puag nram peb lub zos. Sab no, sab tom no ces yuav pais rau puag tom Nab Poom Me zaj puag tod na. Pem no ces pem tawm roob wb yuav pais na, zaj pem no. Ntawm no yog lub roob ntse na, hnub no ntuj pos pos huab ces puag ta tuaj mas tshav ntuj kub tab sis mas zaum no pos pos huab na, ces huab npog luag tej no zoo li ntuj yuav los nag. Huab npog roob tag tsis pom roob li na. Txij ntua ntawm qhov roob npog no rau saud ces tseem yog roob pem nyuag qhov puag saud mam li tsis pom av na. Ces wb yuav maj mam pais rau sab no puag pem, pais rau pem no tseem tshuav qhov no pem deb kawg thiab, nyuam qhuav txog ntawm ib nrab ke xwb mas sab neeg tiag tiag li. Deb deb li no ces yus tuaj deb deb no ces yeej ua li hais yus yeej tuaj xauj tsis cuag ncua na, yog yus yuav tuaj tas hnub, ib ob hnub, ib hnub ob hnub ces tuaj no ces yus yuav qha hauj lwm thiab ces yus ua tsis laib lawm yam thiab no ces plaub hnub tsib hnub ntawd mas tuaj ib zaug no ces tuaj txog ces tej thaum ces thiaj muaj tsiaj lwj tej cov mag ntxov no ces cov yus nyuam qhuav los tsev mag na, ces tuaj txog ces tsiaj thiaj li tuag ces tsiaj thiaj tsis tshua zoo nkauj li ntawd na. Tuaj deb deb li no na, tsom tsom li no rau peb saib ua ke, pab kom nej paub hais tias yus tuaj deb deb li no tuaj ces ua ntej yus tuaj mus xauj no ces twb qha yus hauj lwm ib hnub nkaus no ces thiaj li tuaj tsis cuag ncua. Nej yeej muaj qee leej qee tus sau ntawv rau kuv tias ua cas yuav tuaj mus xauj hlua no es ua cas yuav cia ntev luaj tuaj mus txog tsiaj lwj tas no yog. Xub tas los no kuv tuaj ces nws muaj ib tug tsiaj lwj ntawd ces nej kuj sau ntawd ces kuv kuj thov zam txim ntau ntau thiab na. Deb deb no thiab ces lub caij no los yeej yog caij ua liaj teb thiab ces plaub hnub tsib hnub no tuaj suav ib lwm no ces twb yog tuaj kawg nkaus li na, rau qhov tias qhov no nram deb heev thiab yus tuaj no los yeej yog nyaj qhov ko taw tuaj deb no thiab ces tej nyuag chaw ze no mas yeej muaj muaj tsiaj los kawg na, yog cuab tej no yeej tau kawg tab sis mas tej no ces yog tshav tsiaj tej xwb ces yus cuab ces yus ntshai tau plaub thiab ces thiaj mus cuab siab na yom. Tej no ces yog tshav tsiaj tso tsiaj xwb ces yus tuaj mus deb deb no ces kom nej cov niam cov txiv sawv daws nej kuj nkag siab hais tias kev mus yos nrov zoo nrov tsuag no ces nws tsis yooj yim li qhov yus xav yom. Ces yeej yog ib ob hnub no tuaj tso hmab no ces twb yog tias phwj kom yus tuaj ua hauj lwm nram vaj nram tsev los kom tau es yus tuaj mus xauj no los kom laib me ntsis nqaij mus noj no na, kom nej nkag siab li ntawd na. Es thiaj li ob peb hnub mam tuaj txog no ces ua li ntawd tej tug mag ntxov ces thiaj li lwj tag li ntawd lawm na. Qhov no pem los yeej tseem ib nyuag qho deb kawg nkaus li thiab mas thiaj pais txog thiab os. Ces tshav tsiaj ces pem toj pem no ces kiag ntawm taw tsua ces yeej muaj thiab na, ces thiaj mus cuab pub saum ib nta zag tsua saud ces thiaj li deb deb tas zog na. Wb txoj hlua na no khw lawm zoo li mag kauv sub na. Nws kauv tawm tshiab tshiab no, tsum ciaj na. Rov kauv, coj peb pais saib mag kauv na. Kauv ntawd, nti heev tag tag li. Qhov mag xwb yawg, tuaj mag tau ob hnub no, ib hnub no, los kauv. Tsis, twb yog daig os. Ub, yuav pob zeb ntau tau rau tuag li. Ub, kub zoo nkauj tas tas. Loj kawg os, koj tua lawm los loj xwb os. Cov me me aib no kub yeej zoo nkauj yog cov loj kub thab zoo nkauj os. Tsis loj tiag tab sis cov me aib no kub thiaj zoo nkauj os. Txiv qub, kub zoo nkauj kawg os. Kauv no rau tau ntse ntse koj txhom cas lawm. Qhaub dam tas twb yuav daig, muaj ib lub pob zeb ntog pem daig. Mas tag kis no los mas nag hmo txiv qhaub ntawd twb dam zoo dam ntev. Nws tsis daig dab tsi nws thiaj tsawm ntawd xwb. Khiav tas zog no twb tsis cov. Nyaj hlua tseem ruaj ces wb pais pem los tau. Yog, pes xauj hlua puas ruaj, hlua ruaj ces wb pais pem los. Coj peb pais saib kom nyuag si. Mas lawv yawg laug kauv lawm, kub zoo nkauj tas tas kub tsa nrheeb. Cab thiab os. Tus no tau mag ntau hnub yuag. Cov kauv me aib no yeej kub zoo nkauj yog. Ib txoj hlua teem kiag lub pob zeb no, teem kiag lub pob zeb no, lub pob zeb no ntog pem teem kiag. Yog nws khiav nce toj pem no, khiav qhov no tau plam yom. nyob tib pob. Ua cas no. Ua cas ces no tiag. Tej zaum kuj tsis yog thiab, tej zaum tsis yog. Tus no mas, tus no yog txiv neej. Pais muab kho, ces wb pais thiab ntag. Thiaj tsis laj los no. Los no haj zoo mog, wb teg qhov no, tav zog no tid haj zoo mog, thiaj ze wb os. Khiav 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 teb chaws no du tag. Qhov no tau dag yom, tom no yom. No tau dag yom. Khiav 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 qhov no ntshe nyuam plam. Tsis tuag, yog kauv tsis dai tes tsis tuag. Txawm tuag los los txog yeej tau tua ces txawm tuag los kav liam. Ntshai tsam hlua lam plam ntawm tes nkaus na. Rau tias txoj hlua taug rau na. No ces tus kauv no ces yog no ib leeg ev ntag, tus no ev os. Kauv ces laug kauv laj nram no ces ib leeg ces tab tom zoo ev. Pais maj mam vij ntawm qab ntoo ntawm pais xauj puas plam. Muaj hmoo kawg thiab, muaj hmoo kawg nkaus li thiab. Xub tas los no tuaj ces mag lawm ib tug kauv ib tug npua. Ces tus kauv ces kuj yog tias xiam ib li hais ntawd deb deb ces ntev hnub mam li tuaj xauj xwb ces tuaj txog ces kuj xiam lawm. Ho tus npua ces, tus npua ces tuaj txog ces wb mam li tua na, tus npua na tuaj txog ces wb mam li tua ces kuj muab tua es pais ces tus kauv ces xiam li hais ntawd na ces kuj tsis laib yuav. Ces xub no wb tuaj los kuj muaj hmoo kawg nkaus li thiab tuaj ntsib tus kauv no thiab. Tus kauv no los kuj yog tias kuj los mag wb txoj hlua no thiab. Nws loj zoo no yus ntsia me me tab sis loj tsawv thiab, tua lawm los loj tsawv thiab. Yog ua zoo tsam koj cov tsis haum ib yam li nws rig a. Twb yog txiv qhaub dam na, tus txiv qhaub, tus no na, tus txiv qhaub na. Dam no twb yog tias muaj hmoo kawg nkaus thiaj los daig no thiab, tsis daig qhov no mas wb tuaj txog ntshe wb tseem yos nyuaj tsis. Yog tuaj txog mas ntshe wb tseem yos nyuaj thiab, twb yog zoo kawg qhov daig. Muab hmab los khi. Li cas lawm. Wb muab kho khi cia qhov no tso ib chim wb pais xauj hmab pem los tso wb mam los muab nog ev pem tsev na. Mag lawm ib tug kauv, cia saib pais qhov no pem saib ho puas muaj mag li cas thiab, ho tsis ho puas nqis li cas yav pem na. Tuaj txog pem ib nrab ke pem no na, tuaj txog pem ib nrab ke pem no ces saib plab ces noj me ntsis su tso na, noj me ntsis su tso mam pais toj. Pais qhov no rau pem ces kuj yog tias tsis muaj dej thiab, chaw pais los phem phem ntxhab phem phem ces kuj tsis zoo noj su thiab ces wb tuaj txog no ces wb yuav noj me ntsis su qhov no tso, wb yuav pais qhov no rau pem tso. Pais xauj tsuag tsuag los ces seb ho puas ntsib li cas, yog tsis ntsib no ces wb los muab tus kauv ntawd ev pem tsev xwb na. Kauv ces ev kheej xwb na, kauv ev kheej lawm pais xwb. Tsis muaj dab tsi npaj tuaj noj su ces de lub txiv qaub tuaj tev noj su xwb. Ntawm no nrog tij laug noj su ua ke ne, noj mov ntxuag txiv qaub thiab noj mov ntxuag kua txob xwb, tsis npaj, tsis muaj dab tsi nqa tuaj noj pem hav zoov na, thiab tuaj pem hav zoov no ces ho tsis zoo ntim nqaij tuaj thiab ces npaj mus qhov tuaj xwb. Ntawm no nrog noj mov ke ne, nrog noj su ke ne yom. Ob hnub no ces kuj yog tias xub ntab no ntsia ntxim vam kawg nkaus li na, loj tiag tiag li na, xub ntab no loj kawg nkaus li. Kawg no mas nce ntoo muab xwb. Tsob no mas yog yus muab mas zoo muab heev, tsob no nws zoo nce ne. Yog tias pem txiv qhaub dam no xyov mag npua no thiab. Mag npua no ces, tsob no mas yog nce mas zoo nce, tsob ntoo, muaj ib tsob nyuam ntoo me aib nws nce mus ti nkaus saud. Yog tias rooj pem no hlua dam no, txiv qhaub dam no xyov yog mag npua los yog cas no, yog tias txiv qhaub dam no. Ces peb pais xauj seb ua cas na, yog tias rooj ram no mag kauv, mag li tus kauv thiab no, pais xauj seb ua cas na. Yog tias tuag na. Lwj lwj os. Ha, tsob tus npaj ib thiab. Xub tiag, tiam sis tuag na, mag kauv tuag zoo dhau yog. Xiam thiab. Tus no tau tswm hlais noj lauj. Muab daws ces nqa mus rau tom roob tod. Nqa tus kauv no. Laj nqa dhau. Ces pliag no ces los hlais cov ceg cov xam ntim hnab pais. No twb tseem, ev no pas twb tseem zoo kawg. Tawm tua no hmo tag. Pib muaj qee yoos. Cas cov hlua no xuab. Hlua no ces yog tias yus tus tsiaj yus loo mam na, yog tus tsiaj yus loo mam ne, nws tuag no ces yeej xeem laim ces yeej muaj ntsis tuag no na. Tuaj txog ces muaj ntsis no. Kauv no ces muab hais kiag ncaj qha tias tuaj ces yog mag hnub no ces tag kis tej xwb ces tuag los yeej tuag na kauv na. Xuab tiag tiag ntag. Rov qab mag ib tug kauv tuag dua thiab. Cas yuav mus xuab tshaj plaws. Ces ib pliag los muab tej nyuag ces tes taw ntawd luas nqa pais ua noj. Tej nyuag khawb nai los tej nyuag, tej qhov nqaij uas tsis zoo noj ces muab pov tseg xwb. Tab sis yog muab luas tej nyuag tsawm nyuag zoo noj zog ntawd lam ntses es pais thiab ne yom. Ces yuav xauj kab no pem seb ho puas muaj li cas ntxiv thiab. Xiam tshaj plaws li, tsis laib ib tug tsiaj zoo nkauj kiag li thiab. Ntawd na, nej caum wb pais xauj qhov no pem seb ua cas ntxiv na. Rov qab los txog puag nram no na, wb pais xauj pem ces kuj yog tias tsis muaj thiab. Wb pais xauj pem ces tsis muaj los thiab ces kuj tsis pom tsuj tej thiab ces wb yuav los muab tus no luas na, muab tus no luas tso es tej qho zoo noj pais noj na. Yus, tus no cuag ib yam li tus hnub ib wb muab tso tseg pem thiab. Muaj kas na, ib hmo no xwb ces me nyuam kas ces nkag pawg lug li ntawd xwb tiag. Yus, yuav puas zoo noj li thiab. Wb yuav muab luas ua cov sab tes ntawd thiab tus xam nrab qaum thiab Ob tsheb ncej puab ntawd ib yam luas tej qhov nqaij uas nyuag tuab tso zoo noj na. Muaj qee yoos ces ib yam luas tej qhov nqaij uas nyuag tuab tso es zoo noj ntawd es coj peb noj. Ntawm no wb kuj npaj yuav los pais tsev thiab, kuj yog tias xauj xauj hlua tas tsis muaj tsiaj thiab ces wb tsis muaj tsiaj los khuam thiab na, ces wb yuav npaj los pais tsev xwb. Tso ib pliag no tso wb muab tus no luas tej qho zoo noj rau mus txog pub nrad wb mam mus muab tus nrad tua es pais thiab. Ntshe haj tuag thiab, ntev no ntshe haj tuag thiab. Rau tias kauv no ces siav luv luv tas zog ces ntshe ntev no haj tuag thiab lav tsis tau na. Kuj yog tias muab tus kauv luas tas na, muab luas tas, muab ces muab sab tes thiab muab luas tus xam naj qaum na, luas ob sab tes ob sab ko taw ntawm ob thoob ntsag no na yom, luas cov nqaij tuab tuab no. Ho tej nyuag kheeb nais thiab tej lub taub hau thiab tej no ces, thiab rau tej pob txha no ces kuj yog tias es pais los yeej noj tsis tau thiab, es pais los yeej noj tsis tau thiab nws ho yog nqaij uas nqaij nyias ces tsam yog es pais ces mus txog ces ho ntsuab ntsuab ces yus noj ho iab iab tej ces tsis zoo noj na ces wb muab luas, wb muab ob sab ceg thiab ob sab tes thiab luas tus xam nraj qaum es pais noj. Yeej xav es kom tag nrho mus tab sis mas ua los hais nqaij yoov ntau dhau thiab twb daug cov me nyuam kas uas me me aib dawb vog thiab tab sis mas kuj tseem zoo noj thiab ces lais cov nqaij los zoo nws kuj tseem tshiab tshiab liab liab zoo nkauj zoo noj thiab ces thiaj lam muab luas es pais. Txoj hlua cuab no na, tus txiv qhaub cuab zais rau no na, txhos pub nrad tuaj, txhos pub nrad no tuaj, muab txhos cuab zais tuaj. Ntawd wb kuj yuav npaj pais pub nram rooj nrad ces wb yuav mus muab tus nrad tua seb mus txog seb puas tau tuag na. Tsis tau tuag ces wb pais muab tua rau wb muab ev pais pub nram tsev. Lig thiab, zaum no los lig thiab, zoo li ntuj yuav los nag thiab, xob nroo nroo tas zog. Kuj muab ntim lawm ib hnab tsaj no thiab yom, muab ntim ib hnab tsaj no thiab. Kuj uas yog tias puv lawm thiab, kuj laib ntau kawg thiab thaj tsam li ntawm 10 tawm lus ntawd thiab. Ntawd wb yuav pais pub nrad na. Wb kuj yuav rov qab los txog pub nram tus kauv dua na. Rov qab los txog pub nram tus kauv, tseem ciaj na, tsis tau tuag thiab. Tseem ciaj thiab tsis tau tuag thiab. Twb yuav tuag os. Tiag tiag, muab khi cam cia ib tav su no. Loj tshaj tus pem yog, loj tshaj tus pem os. Dhia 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 ib hnub no sab tas. Tseem qw los ntau. Ha, qw ntau tsis tuaj. Tuaj kawg. Tsis rho qw ntau, rho pob zeb txawb sab pem tuaj los ha. Dhia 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 ib hnub no xa qhov no do tas sab tas. Sab tas, kauv ces dhia ib hnub no ces yav tsaus ntuj no ces sab no ces tawm tag kis sawv ntxov ces tuag los kuj lav tsis tau na. Thiab tus no tsis daig kiag, yog daig mas ntshe muaj ceem thiab. Yog daig tes daig taw nyob tib pob xwb mas ntshe haj tuag thiab lav tsis tau na. Tab sis mas kuj yog tias tsis daig nws thiaj tseem nyob. Ple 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 ple. Tsam thiab tuaj me nuav. Tes dam tas os. Sab sab, thiab ob leeg ces pw pw. Ua yog. Pog kawg ha os. Kuv hnab tseem nrog toj thiab. Xwb tiag tiag. Lub tso pem tseem nrog toj tau ne. Tsuag lig os. Ua cas ua lig os? Tso qab ntsej. Tuag, tuag sia seb puas tuaj. Pais kom ze zog. Ceem tiag tiag. Kaus twb yuav tuag tseem tuaj na ces kaus nti tsis tau na. Ha, pliag tis pug kwj ha. Rau phom tua thiab ces kaus nti tsis tau li. Ntawm no wb muab nog es tso, wb yuav pais pub nrad na. Ha, tsaus ntuj os. Tsis moo os. Tas caij qub yom. Ha, yog, kawg lawm tsis kho mas yog ciaj lawm xub no. Muab daws, muab daws rau nog hnab rau ib yam es pais tsev. Tsaus ntuj thiab, lig thiab. Wb kuj muab ntim nog hauv hnab tas na. Muab ntim nog hauv hnab tas tau ib hnab no thaj tsam li ntawm 30 tawm lus los mus rau uas 20 tawm ntawd xwb na. Thaj tsam 30 tawm ntawd, thaj tsam 30 xwb yom, tsis yog tawm thiab, thaj tsam 30 los mus rau 20 na. Kuj tsis tshua hnyav pes tsawg thiab, tab tom zoo es xwb. Ces wb kuj yuav npaj pais tsev na. Rooj no ces yog rooj xub thawj na, rooj no yog rooj xub thawj, ces kuj yuav npaj pais tsev ntawd na. Peb coj peb tuaj ib nyuag hnub no thiab, kuj laib kuj muaj hmoo kawg nkaus thiab, kuj tau tus kauv no thiab, laib ib tug pem thiab, tab sis mas tus pem ces ua li hais ntawd, tuaj txog ces kuj muaj me nyuam kas thiab yoov thiab qaij rau tag ces nqaij los muaj ntsis tsis tshua zoo nkauj thiab ces wb kuj muab hlais tej nyuag ceg tes ceg taw los mus rau tej nyuag xam nraub qaum ntawd, cov uas nqaij ib nyuag tuab zog ntawd ces wb kuj ev cov nqaij ntawd pais. Ces wb kuj los muab tus no nog tas no ces wb npaj pais tsev lawm. Kuj ua tsaug rau nej cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij cov muam phauj yawg laus nej txhua leej txhua tus nej lub sij hawm uas nej tseem muab ntawm no, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na yom, uas tseem caum kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab.